Pamiarsa, nyanggra pamargin Porsenijar Juni warsane mangkin, kauningin 350 karateka rauh saking pelajar SD kantos SMA ngamiletin seleksi ring GOR Buana Patra Singaraja Galahe Lintang. FORKI Buleleng mastikayang ngirim 43 diri atlet sane sampun naenin molihang jayanti ring seleksi. Ketua Umum FORKI Buleleng Putra Sedana ngwedarang cabor karate dados cabor sane kadautin olih para yowanane miwah pamargi inucap nyinahang keberhasilan regenerasi ring suang-suang dojo. Ring sajeroning ngasilang atlet berkualitas, majanten nglaksanayang seleksi sane ketat. Kita bisa juara umum dengan modal jumlah karate perguruan di bawah binaan FORKI ada tiga, sekarang sudah ada lima. Ini merupakan modal untuk bisa bagaimana kita meraih, meraup atlet-atlet yang berprestasi melalui perguruan-perguruan karate yang ada di binaan FORKI Kabupaten. Saking wewidangan Buleleng, selanturnyane pacang nyiagayang 43 diri cabor sane kamiletin ring Porsenijar Provinsi Bali Juni sane jagi rauh. Asapunika taler, Ketua Umum KONI Buleleng Ketut Wiratmaja sane rauh ring seleksi inucap nyanggra becik pangupaya saking FORKI Buleleng antuk nglaksanayang seleksi sadurung maadu ring tingkat provinsi. Dane ngaptiang atlet Buleleng sida mautsaha pinih becik ring acara inucap. Napi malih Porsenijar dados pamidabdab nuju Porprov Bali warsa 2025 sane jagi rauh. Seleksi Pekan Olahraga Pelajar Cabor Karate secara resmi kami buka. Yasri Yuli, Bali TV.